Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Day pangaya, okay ang ano mo, alunan mo? Laylo ayan, dasa na. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning,
Tabaco City. Yan po sa Ciudad kan Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga, Pading Macre Negrillo. Kay Mama Jocelyn Antipuesto, kay Mama Lulim, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday, Lunes na Lunes. Uy, Marso na kita, ano? Marso 2, 2026. Malangkas-kas kang panahon. Marso 2 na po kita ngunyan. Sabayan po ninda sa inyong lingkod 7 to 8 sarong oras kita. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa inyong lingkod. Bukan isa ron naman nasa probinsyang Camarines Sur, probinsyang Albay. Yan, napwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Daing karib Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, diban po sa may mga kumpleanyo ngunyan March 2. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Siyempre diban po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang din daw paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagday man po kamo imbitado, tama lang supog. Sigurado lilibak-libakod man sa nakamukaya. Karo pantugon ko tabi, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wala man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Paray ka naman. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Good morning tabi, Ma'am Joy Cargulyo. Kay Simple Rica Chavez. Good morning. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po munaan sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbotana tabi ini. Sir Mario Castelo.
Live na live! Ang pagbabalik, maski purungag pa. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po kan sa muyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Babaya Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. era Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. nasing Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing, araw, gaini! O, kumusta tabi? Precious Saddam, good morning. Good morning, pabati na tabi si Sophia Bianca na inip na kakaantay kan sundo niya. Atay ang tapirmilit ang sundo ni Sophia Bianca. Pero padalilit lugod so aki. Bakit palaging late ang sundo ni Sophia Bianca? Pagalitan mo. Malilate si Sophia. Pero si Sophia kanina pa nakahanda na ano. Kaya lang yung sundo late. Ay nako. Sige po, Lunes! Ay, pasensya na. Na-miss manindo lamang ako. Ma'am Rika. Ma'am Joy! Ay, kay Ma'am Malu, good morning. Na-miss man lamang nindo ako. Handa ka daw ngayon. Daw ngayon kauron mo. Dahil lugod. Yan sana ngayon. O Marso na tabi kita ngunyan. Ano? Marso. Ang Marso hanggang 31. Ayo. Di pera yan. Pera ang rin. Hanggang 31 nga ng Marso. Basta ngayon sa Marso may ma-birthday. May ma-birthday na sa Marso tabi, Ma'am Rika. Sige ha, ingat ka tabi, baby Sophia Bianca. Ingat ha. Dapat galingan mo sa school para mas magaling ka kay mami mo. Ayun. Sige, ingat ha. Anon mga reparo tangon niya na Lunes? Uy, kasud ma. Formal na tabing pinunan ining palarong Bicol 2026. Ang host ngunyan kang palarong Bicol 2026 iyo po ang Syudad kan Legazpi. Kaya ngunyan na Lunes po na kang barakbakan. Iyo po na ngunyan kang kasudma, opening program pa lang ito ano. Opening program kasudma. Ngunyan po na yan kang karawat. Ngunyan na Lunes ano. Po niyan March 1 hanggang sa Sabado. Iyo. Di ang venue yan dyan yan sa Bicol University. Tapos iba pa mga lugar dyan sa Syudad kan Legazpi. Ma-birthday na ngaya kita, sabi ni Ma'am Rika. No. Narin nga ni sa birthday mo tabi, Ma'am Rika. Ma'am Rika, no rin ang birthday mo.
Baka lamang kapod Kenny o maki-birthday kita. Garimadi bukan ano. Ma'am Lynn Sidro Carinan, good morning. O di nagpuon na tabi, nagpuon na sa palarong Bicol ang LGU Legazpi, nagpaluwas tabi nin tamang singil. Duman po sa mga motorista. May mga pigpaskil dyan sa palibot, nahuni tabi ang rate, ini ang tabi ang tamang pagsingil nin pamasahe. Dyan po sa Legazpi City, baka saramantala naman sa mga motorista. Masupog! Dakol kitan mga bisita sa siyudad ka Legazpi ngunyan na mga taga-ibang probinsya. Baka mabiktima. Kaya manindo pagbiktima sa mga taga-Katanduanes. Baka taraman ka mugang, ay inay! Pagka mahay-mahay man ngaya kang pamasahe. Sabi kang taga-Katan, ay inay! Mahay-mahay man ngaya kang pamasahe ni Nudigday. Nem. Ang Albay Provincial Government po kang Albay matao databi kay insentibo duman sa mga atleta na makakauli nin ginto, makakauli nin mga medalya. Kung makakuha ka ki gold, may 5K ka. Kung makakuha ka ki silver, may 3K ka. Pag makakuha ka ki bronze, may 2K ka. Pag nakakuha kang tingga, ano ito sa mo? Karabasa. No. Iringat po, oy, suhit index kasud March 1 dyan sa siyudad ka Legazpi, nag-abot sa 38 degrees Celsius. Mainit na. Mainit na tabi, mamalo. Paano kayo ni tabi? Ma'am Joy, mainit na ang panahon. Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning, happy Sunday. Pasensyahin na mo na nindang boses ko at talagang pigmipirit talang na magprograma. Namimiss ko na kamo. Kaya naman ini, pagtyaga-tyagaan ta na lang muna, no? Paano ka ini? Mainit na. Abot na sa 38 degrees Celsius. Ano ini? Mapuunan sa ber? Ani pa, Sus Maria, may harabasa na. May mga harabasan tabi na nanotaran sa siyudad kang Tabako. Ala, gari yun na ini. Talagang matindi ng pagtios. May harabasa na. Pagbakal tabi nin bagas na 20 pesos per kilo sa NFA warehouse. Padipisilan man kiraray. Inay, dumana nagkaraturog sa luwas kag NFA. Subanggi pa. Ay, ano nang pasistema ini kang gobyerno ta? Jesus Maria Josep. Sigurado sa mga produktong petrolyo sa aga may paglangkaw na naman ang tamay gira na naman sa Iran sa Iraq. Nina niya. Inay. Madadagitan kita digitabi, Ma'am Joy. Sorry na. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng mga riparon tago niya na Lunes. Ay nako. Alas 7:28 na tabi sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tado tabi mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Konta na tabi mo na ang
linya kang pag-asa ha. Haramon tamunan magiging ano yun ita. Nagpapara bababa ang brako digdi ha. Ganito bang ang brako? Alat daw nga ni mo na yung sunta daw ini adi. Nga tayo nita. Sandali ha. Lat. Tagaritibang eh. Oh. Lalata na ha. Gari kaya tibang susatuyang ano? Okay na yan. Tibang kaya susatuyang ano, bra. Ayaw. Sige na. Sige. Oy, Rosates Nicole Bersilia, good morning. Sige, kuanta na tabi mo na linya kang pag-asa, ha? Aramon tamo na tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya ng pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga. Narito ang ating weather update sa araw ng Lunes, March 2, 2026. Nakakaranas tayo ng may init at malinsangan na panahon dulot ng easterlies. Yung easterlies ay nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Yung amihan ay wala po, pero magbabalik ito sa araw ng Miyerkules at inaasang itong northeast monsoon ay makakaapekto sa araw ng Miyerkules sa malaking bahagi ng Luzon. Kasalukuyan ay wala po tayong namo-monitor o binabantayang LPA, low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ating lagay na panahon, itong dahil sa easterlies, makakaranas po tayo ng mainit at malinsangan na panahon ngayong araw. Pero may tsansa po ng mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm, lalo-lalo na sa silangang bahagi ng Luzon. May kataas na pong temperatura ang mga tatala ngayong araw, tulad sa Tuguegarao, aabot ng 34 degrees Celsius. Sa Metro Manila, aabot ng 32 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Asahan din ang maganda at maliwalas ang panahon ngayong araw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorms sa bandang hapon o sa gabi. Mataas po ang temperatura sa Mindanao. Naabot ng 33 degrees Celsius sa Davao. 33 degrees Celsius din sa Zamboanga City. Wala tayong gale warning o ibig sabihin wala tayong inaasang matataas ang alon. Kaya safe na pumalaot ng ating mga kababayan sa ating bansa. Pero huwag kalimutang mag-ingat dahil sa nabubuong mga localized thunderstorm sa bandang hapon o sa gabi. Ang araw pong sisikat mamaya pong 6:30 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:04 ng hapon. Yan po ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po sa Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, kabustang rekwerdo, simong kirong Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi, mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Easterlies. Mainit. Kaya ingat po mainit ang panahon. Sa Miyerkules pa databi mabalik si Amihan. Si Amihan si Malipot. Malipot na paro. Ngunyan si Pigpabilo, ngunyan si Easterlies. Yo. Kaya tabi ringat po kita ha. Mainit na tabi Ma'am Joy.
Ini na ang problema ta naman ngunyan so may mga sabi digdi ngaya may mga halangkaw na high blood. Halangkaw ngayang high blood ko. Iringat-ingat po kita ha. Yun na yung pigsabi ta. Sige tabi mga tugang alas 7:34 naan sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat po. Salamat. Siringman mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Kay City Councilor Riner Burse. Board Member Attorney G.I.O. Bungaw. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela. Yan man yan, si kasabay taman dyan, si BM Carol Siga and Big Siga Jr. Belated happy birthday. Siyempre, katuwang tama ng Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Ang kapartner ta sa pagkaaga. Yan po mga tugang, mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po! Gusto ka sa kuya, magmarami ka kuya, hanganin maaramat ko, Alas 7:36. ano ang muya mo. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa. Pakalipas lang po kaning importante sa ng pagirumdom. Mabarbecue muna kita. Air Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Fort Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan sigurado sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Fort Barbecue, balat at tenga, may isaw at Adidas, may Betamax. Palaga, mabubusog ka, malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na, Tabaco
Atubangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na sa asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, as in senior high school, sa saindang basic literacy, as in numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, as in performance tasks. Yaon ang matitibay, as in lisensyadong mga maestra, as in maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV Albay, o mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige, balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:40 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kay boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo, ABC President Cap Art Abela, yan man dyan si BM Carol Siga and Big Siga Jr. Siyempre kasabay tama ng Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Balik po mga tugangan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw gitanin Lunes, Marso na tabi, Marso 2, 2026. Karong oras kita sa rabayan po kita. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan, kaya ano patigalata, duro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Marso na tabi kita ngunyan. Pag Marso da tabi, apwera kang Fire Prevention Month. Ini databi ang bulan kang mga kababaihan. Yo, tapos na so Love Month. Pinanganaan kita kang Love Month. Maski ngunya na Women's Month na. Igwapa. Good morning tabi Maria Elena Yamamoto. Pigpirit talangan sa diri ta makapag serbisyo na. Abo na kita lubayan. So mga namamatian ta. Talagang love na love kita kaining namamatian ta. Abo na ako lubayan. Puminoon pa ini kanso anini kang Valentine's bayaw. Iyugon mo yan tabi ihadang Kathleen, Belica Dumantay, Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Puun pa yan kang pagsilibrar kang Valentine's Day. Habo na baga ako lubayan. Kaining mga namamati tang ini. Hanggan ngunyan ang halunan tamakulog pa man giraray.
Yaon manggiraray so, nagbabato kita. Gali naman so amihan, pero mabalik da sa Miyerkules. O pagbalik ka ito, papamadahan na naman kita tabi, Ma'am Gina Malagin nyo Cavite ka ito. Nailing na nindo ya. Talagang love na love ako kay iniong mga namamatian ko tabi, Madam Maylin. Dahil na nga niya kung nakaduman kang birthday ni Madam Maylin, sabi ko makasupog na magpapara bato kita, baka makahawa pa kita sa iba. Kaya di ako nagpaparaluwas. Nakakulong sana ako sa araw. Jesus Maria Josep. Ngunyan, Barsuna. Nangangalas nga niya ako, tagariday na nag-epekto sa mga bulong. Duwa ng doktor ang kinonsulta ko. Duwa ng doktor ang nagresita sa kuya. Paano na so medicine kit ko ki mga bulong. Halos 3 times adi ako nagiinom. Ang pagkabanggi siguro mga pitong iba-ibang klaseng bulong ang pag-inom ko. Jesus Maria Josep. Habo na kita lubayan tabi, Ma'am Gina. Kaining na mamati, gari. Grabe so, pagkamot sa kuya. O inta sa dangon niya na bulan naman kan mga kababaihan. Sabi sa ko kang barkada ko ngayon, magpahiling ka na ngaya. Tagari ngaya ba ko na normal iyan? Ini kanyang mga nagkakamarati ko. Pag binulong ko ini, pag nag-inom ako kibulong, mga 2 to 3 days, okay na ako. Hilingan na ngunyan. Pun pa ini kang February, kabangaan kang Pebrero. Mala yan. Halos mga 3 simana na kita arog ka ini. May mga panahon na may mga panahon tabi, Ma'am Gina, na talagang matindi. Ipahapros mo ngaya kay bibilab mo. Yung nga ang problema kay ni Ma'am Gina. Gari na sobraan ni bibilab mo na. Ini si bibilab. Nahiling mo na yan. Ika talaga bibilab. Pasawayon ka. Bata ngunyan pa na Marso, Women's Month na naman. Ibig sabihin kayo, hindi ako kayo nilulubayan. Nahiling mo na iyan. Marso, make Wednesday i-empowerment, women's empowerment. Sabi digdi mga tugang ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Munggaw, pighikayat niya sa mga kababaihan na kada Miyerkules, March 4, March 11, March 18, and 25. Kamo dalatabing mga kababaihan, pigikayat kamo ni Vice Mayor Ate Glenda na magsulot nin kulay purple. Pag Miyerkules, kada Miyerkules, magsulok databi kamo nin purple. Para isilibrar po nindo ining Women's Month. Sa Marso 8, pig-apod ini sa Marso 8, masilibrar palan kamo kang International Women's Day, Marso 8. Sabi ni Vice Mayor Ate Glenda, kamong mga kababaihan na magsurulog da kamo pa kada Miyerkules nin kulay purple. Ano nga yung kulay purple? Violet. Ayun ang kulay violet. Nakailing ka mo kay Star Apple.
Kayo mito ang apod kandigi sa tuya sa Bicol. Warog ka yan. So, violet baga? Arog ka yan ng kulay purple. Violet. Violet sa violet. O kada Miyerkules na tabi, magsurulog na tabi kita. Ano? Natatagay riba ka? Kaya gusto ko nang magsabay digdi. Pag Miyerkules, masulog man ako kay Violet, tanganing lubayan na ako kaning namamatian ko. Balon ko daw sa Marso 4. Masulog akong Violet. Masulog akong purple. Nganing lubayan na ako kaning namamatian kong inita. Grabe ng perwisyo. Grabe ng perwisyo sa buhay ko kaini. Bata si Baby Love, dagit na. Yugon mo yan. Dahil na pati kami naman nakarabas. Ay napangyari ni. Sige tabi. So, happy Women's Month. Daman sa mga kababaihan. Madam Eileen, kasabay ka po digdi ha. Kada Miyerkules na tabi magsulog na kulay purple. Para sa pagselebrar kang Women's Month ngunya na bulan na Marso. So pera kayan ang bulan man kang Marso, iyo man ang Fire Prevention Month. Kung ang apunta sa bulan kang Pebrero, Love Month. Pag bulan kang Marso, anong ngayon apod naman ka? Iyan ngayon ang bulan kang Kalayo. Di siyempre ngaya, tasunod-sunod bagay yan. Di bulan niya kan mga puso. Pag Pebrero, siyempre, pag bulan kan mga puso, maugmahununon pa yan. Grabe ang kaswitan ka yan. Day na magpugtasan yan, urual daw. Kasi sweet nga nita, labman pa. Ni na, pag bulan na kang Marso, tabi Ma'am Gina Malagueño Cavite, nagiinit na. Nagiinit na. Hasta nagkaralayo na yan. Pag nagkaralayo na yan, Marso, pag Abril ano na? Anong apod kang Abril? Suruwaya na. Disyembre, Love Month. Tapos Fire Month. Sunod kan suruwaya na. Suruwaya na nga apod kaya. Sunod ka. Pag bulan nga kang Marso, nagkadaklan ka, nagiriwal na. Nagiriwal na. Nawara na sa sweetness kang sa indang podkay ni pinunan kan Love Month. Wara na sa sweetness. Di yun na. Nagbabaga na ang pagmati. Yun na yan. Sunod kan pag Abril, suruwaya na. Nako. Yun na yan supig sasabi ta. Sige tabi sa mga kababaihan tabi, nakikisumaro tabi ang programang ini sa indong pagsilibrar kang Women's Month. Sige, mabuhay tabi ang mga kababaihan. Ang lalaki ko ki man sa month. Anong bulan man sa mga lalaki? Nakikita na dahita pa na dadango gadi. Grabe no rin ang bulan man kan kalalakihan. Sige, nakaramon tayo sa mga masunod. Uy, iringat po kita, takasud ba, mainiton pala. Palibasa di ako nagluluwas. Na-record kasud so heat index dyan sa Legazpi City. Uminabot sa 38 degrees Celsius. I-opening kasud kang palarong Bicol.
opening kang palarong Bicol kasudma dyan sa Bicol University. Umainiton palan kasudma. Nai-record ang pinakahalangkaw sa Legazpi City 38 degrees Celsius duman sa Bicol International Airport dyan sa Daraga 34 degrees Celsius kasabay man dyan sa Biyo Ginubatan. Matinding painit na naman ini ali. Yo. Kaya iri nga tabi and kasudma tabi formal na tabing nagponso palarong Bicol 2026. So ang host ngunyan kang palarong Bicol iyo po ang Siyudad ka Legazpi. Iyo, o dyan niya pigigibo sa Bicol University ang mga kadakladakawat. O ngunyan na Lunes kasudma su opening program. Ngunyan na Lunes po na kang barakbakan. Iyo, po na tabi kang barakbakan ngunyan kang palarong Bicol. Ngunyan ang city government kan Legazpi nagpaluwas ki tamang singil. Tamang singil duman sa mga motorista. Lalong-lalo na po sa mga tricycle, pedicab, asin iba pa. Tabaka samantalahon naman databi kan so iba dyan ng mga driver na pasaway. Masamantala naman ini kan so mga siyempre igwa kita kay mga bisita from other provinces. Yaon dyan sa mga taga Kamsur, Kamnorte, Masbate, Catanduanes. Nakulon kitang bisita sa siyudad kan Legazpi. Kaya may pigpaluwas ang lokal na gobyerno kang siyudad na yung tamang sigil. Ang regular fare palan duman sa first 2 kilometers sa mga tricycle 12 pesos man sana ang pamasahe plus succeeding kilometer na 3 pesos per kilometer. Yan tabi ang sigil. May discount man tabi sa mga senior citizen tapos so person with disability. Day kamo tabi day po kamo samantala kang pagkakataon na ini gari kasabay ini sa pagbriefing kan mga bisita so mga atleta, coaches. May briefing iyan na kung in kaso singilon hindi kipalabaw pag nakuha sa indong naplakahan kamo o kaya nakuha sa indong prangkesa so number kang prangkisa din do baka matanggal lang kamo ki prangkisa. So tama sana ang pagsingil. Halimbawa nagsingil kamo ki ang pamasahe ngayon sana ka ini tapos tinawan kamong kusa na sobra iyan na okay iyan pero so ngaya malunad pa sana gura no ngaya. Di ayan ang so minimum iyo sana nagado din do pag suminobra nahiling man yan ang mga pasahero tabaga nagihiling man yan kung maray ka man ang driver nagtataw man yan kisubra yan din indod nagad pagtagaon tadelikado ka mo dyan good luck tabi sa gabos ng mga atleta na mga karawat pun ngunya na Lunes. Matapos yan sa Sabado, ang palarong Bicol 2026. Ang provincial government kang Albay, matao na tabi ki-insentibo. Duman sa mga atleta kang Albay na makakauli nin mga medalya. Ang gold, may 5K. Halimbawa, ikaso nag-champion, nakakuha ka gold medal. Di may 5,000 ka. Kung halimbawa ikaw man nakakuha ng silver medal, may 3,000 ka. And kung nakakuha ka man ki bronze medal, igwa ka ki 2,000. Na insentibo, hali po yan sa provincial government kang Albay. So magayon ini na parang ma-inspirar nganing sa tuyang mga atleta maghinguan ng God na manggana ipahiling sa iyang urag talaga sa sports na kumbaga magayon na motivation ini
Magayon na motivation din naman sa mga atleta na pag inusaya natin, pag ginalingan natin ang paglalaro dito sa Palarong Bicol, pag nakuha natin yung gintong medalya, may 5,000 tayo. And siyempre, pag sindaan naging champion sa Palarong Bicol, automatic yan, mga tugang, nasindaman ang ipapanlaban duman sa masunod na pakawat, iyo po ang Palarong Pambansa. Serbisyo Asin Reparo. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan na nagtagal. Iisa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon pinabayaan. Sa dinami-dami Serbisyo Asin Reparo. Alas 8 na. So iba pa niya itong pag-re-restoryahan duman na sa programa ta dyan sa 10 to 11 sa programang Sutama Sana. Kita emergency broadcast geraray. Emergency broadcast kita. Sa pangaran po yan kang satuyang mga katuwang ligi sa programa sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, kay BM Attorney GIO Bungao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, ABC President Cap Art Abela, yan man dyan si BM Carol Siga and the Big Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Oy, sa Indo po gabos mga tugang mga parantabay niya to. Salamat unon sa pagantabay nido, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa. Ani pong mahiling man kang iba. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Sa aga naman. Hindi po sa programa Serbisyo Asin Reparo at yan. Sa programang Sutama Sana 10 to 11. Adios amigos. Domo, arigato, irigat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit
huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y